beberapa minggu ini aku lihat kamu minum itu terus. Itu nggak baik tahu. Ini kalau kamu batuk, pilek, nanti kamu gangguan pernapasan tahu. Iya nih, saking segernya ini aku suka banget, ini aku sering minum ini tahu. Masa iya sih, aku beberapa minggu ini baik-baik aja kok, nggak ada sakit-sakit, batuk pilek nggak ada. Ya iya, itu belum ada apa-apanya. Nanti kalau udah beberapa minggu yang ke depan pasti bakalan ada sakit batuk atau pilek. Lihat aja, kalau nggak percaya udah baik. Baik, apa selama yang enak kayak gini bilangnya bakalan ada penyakit yang datang. Seger banget nih, anak salah ini bilang ini seger banget pasti. Seger banget. Tapi kok kayak dengarnya ya beberapa minggu ini aku batuk terus. Jangan-jangan apa yang dibilang temen kemarin benar. Aku ngapain kok batuk gitu. Nah itu tuh akibatnya. Tuh kan aku juga minum itu. Hati-hati kamu loh. Dan sekarang kamu diperiksa ke dokter aja daripada nanti sampai kamu parah. Ini benar apa katamu kemarin? Dia lagi bikin batuk dan pilek. Sekarang rasain aku udah ketemu lah.